Faidi hingga ang tini kai senamui tongo peanut chikki hai kabang mungfalini chikki hingga singke to badam layo hingga mo senam thani kuno asak mani bananya duita ingredients mani bano senamui complete khai mano ke faidi tabo puila wano ang kaisa tawa box saka ko tawa wang tabo mungfalino yoknai kisa roast khainai hingga kisa kisa haino roast khaiye karinai ta hingga bisi khamriya kisa haino bukurno kisa khamso khamso khainai ta kisa hingga belai khamka hingga to খাওয়াই থানাই চাপড় মানে থকলাক টা গখা গখা হাইংনাই hingga tabuk roast khai ang tabuk kari senai wngkha abse khaino roast khainai tamni hingga khamka hingga chaya hingga ang mono kisa thanda wngnani bagui tonwi rinai hingga tabuk hingga ayango karai box sanai karai box mani oro hingga tabuk ang sugar caramel swnamnani bagui karai box hingga oro chini yakhaba kwtui kaham bai swnamui mano peanut chicken hingga tabo bukurno kisa kisa yakbai hokbrai tongo o bukurno joto khibiri baino saaf khaiye hingga ayango sugar caramel wngui tongo hingga norokno ang sugar caramel swnamani extra video phunuknai hingga tabuk naidi bukurok khibui joto saaf khairibaikha peanut ni hingga ayango naidi sugar caramel wngui tongo sugar caramel swnamthani o kuno tui rok rena nangya chini no haikhe no ma gele renai ta hingga oro khejurni obo kwtui kwrui da jemon khejur packet manmani bazar o market o hingga abo bo swnammano belai kaham tong taborok bai hingga tabuk sugar caramel swnamui beibikha hingga tabuk ang oro transfer khaisinai oro ang tabuk kholai chinai ta hingke obo kholai ang saplunai hingga ani video rok nongno phunuk mangalak saplumani rok tamni ani mobile rok lomnai kwrui haini bagui nongno phunukmaliya hingga next video rok ko ang phunuknai ang tei waisa swnampurogo hingga naidi obo haikhe tabuk swnamui paimani pulo ang tabuk tonwi rikha kisa thanda ni ulo ang tabuk swkagwi tongo ang obo haikhe swnamui chaku bai kisa rakha hingga haini bagui obo haikhe part part khaiwi swkagwi mankha ta mo khai chwng je atta feremani belan kwrui ta obo bai kisa press khaiwi sino haini bagui obo haikhe mane wngkha ta mane soman babe obo haingo hingga nongno phunukmaliya hingga mobile rok romnai kwrui hingga tabuk peanut ni chikki swnamui ready paibakha hingga norok anektin hini video chajakha hingga norok comment khai sadi hingga nong bagui ang next video tubui tongo debo kaham kaham norong bagui recipe hingga nugui mankha norok tini ani video peanut chikki bai khe swnam hingga teisa malai phina norok bai next vlog o.